Оцу Хадижатан вешин кӀант хилла цу дийнахь базар вахана. Ша масех лай оьцучу хенахь царна юкъахь цо эцна валийна хилла-кх и Зайд бин Хьарис. Вала а вина и шен хӀусаме, Хадижат шен ден йиша, ша волче еача, деца, тахана базарахь масех лай ийци ша, царех хьуна веззарг совгӀатана хьуна ло ша мах боцуш. Царех муьлхарг веза хьайна, хьайна везарг къастоьхьа аьлла. Хадижатега шена везаш волу лай къаставойтучу хенахь, тӀехьаьжжина хаза а волуш, жима а волуш, куьцехь а волуш хаза бер хилла бах Зайд. Хадижато яра веза шена аьлла, оцу берашна юкъара къастийна хилла Зайд цу дийнахь. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале Хадижат, вай пайхамар, Делан салам вай элчанна хуьлийла, йигна, йигча вай пайхамарна совгӀат дан лиъна Хадижато, шен вешин кӀант шена велла вара яра лай, тахана ша хьуна велла хӀара аьлла, Хадижата вай пайхамарна велла хилла-кх Зайд. Цхьа вукху хилла Макка баьхкина болчу оцу Зайдин цӀийнан нахах, церан тайпанан нахана, вай пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина воьдуш Зайд ган а гина, дӀа ма бахханехь цара оцу Зайдин дега: «Маккахь вайра хьуна шайна хьан кӀант. Цигахь цхьана стагана тӀаьхьахӀоьттина воьдуш вара хьуна иза», аьлла хабар тоьхча, шен болуш болуш болу бахам а гулбина, шен болуш болуш болу бахам а гулбина, оцу Зайдин да Хьариссий, оцу Зайдин ден ваший веа бара Макка. Вай пайхамар волче, Делан салам вай элчанна хуьлийла, вай пайхамар дин кхайкхо вола вале йолу хан ю шуна иза. Лаха а лехина, вай пайхамарна тӀе а веана, вай пайхамарега шаьшшинна бала бала хир цаьршимма. Яра кӀант шен ненаца иштта воьдуш волуш, новкъахь наха тӀелатар а дина, схьа а ваьккхина, дӀа а вигина, лай хьесапехь вохка а воьхкина, иштта кхочуш кхаьчнера хьан хӀусаме. Тахана хьо дог реза долуш, хьан дог реза долуш хьо кӀантах хьуна бала мах беанера шаьшшимма. Хьан вохкахьара ахь шаьшшинна яра, шайн кӀант вара хӀара, хьуна мах дӀа а лур бара шаьшшимма. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аша вуьйцуш волу и кӀант шен хӀусамехь ву иза. Нагахь санна и шуьца дӀа а вагӀахь, цунна шуьца дӀавала ахь. Аша хьан деана долу даьхни шуьгахь а дуьсуш, кӀант ша шуьца дӀавоуьйтучунна шегара кӀант эца ца веза шуна. Бакъду цхьа хӀума, цо ша харжахь, ша хаьржинарг дӀатоттуш ма вац ша. Ша хаьржинарг дӀатоттуш вац ша. Шена хьоьца Ӏан ма лаара ша дӀа ма вахийтахь, цо шега алахь, и дӀавахийтур вац шега. Бакъду цо шуьшинца дӀавала ахь ша дӀа ма воуьйтур ву иза мах боцуш. Мах шуьшинга а буьсур бу, кӀант шу а хир ву. Цо и къамел дича Хьарис элира бара: «Баккъалла а нийсо еш волу дика къонах ву-кх хьо. Ма нийса хьукам ду ахь динарг», аьлла, Зайд хьакхайкхира. Хьа ма кхайкхинехь, Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, Зайдега хаьттира: «Зайд, яра ши стаг вевзий хьуна?» аьлла. Зайде 8 шо долу хан ю шуна иза. Вай шена, яра шен да ву, яра шен деваша ву, элира цо. Зайд, хьуна сагатдина кхара, хьо хилларг ца хууш, дуккха гӀайгӀа лаьттина кхаьргахь. Хьо волу метта карийча чӀогӀа хазахетарца хьабаьхкина хӀорш. Хьо шайца дӀавала лаьа кхарна. Хьайна луург харжа, хьуна бакъо елла хьуна ша, элира Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна. Шен дега а, девешега а хьаьжна, Зайдас элира бара цу дийнахь: «Ша хӀокху къонахчун хӀусамехь кхуьнца Ӏадвитина ша», аьлла. Хьарис цкъа а, шозза а дас и дӀавигар цунна марздеш, хьан нана, хьан йиша-ваша, ша, хьан мохк, хьан хӀусам аьлла, массо а цуьнан цӀа вар хаздеш къамел дира. ХӀетте а Зайдас юха а элира: «Дада, хӀокху къонахчун хӀусамехь кхуьнца Ӏадвитахьа ша», аьлла. ТӀаккха да оьгӀазвахара. Да оьгӀазвахана, дас оьгӀазваханца къамел дира тӀаккха. Кхара эца а эцна кхеран лай ма ву хьо. Лай хилар хаьржи ахь? Лай хила сацаволла хьо? Шен кӀант хила цӀа ван ца лиий хьуна, аьлла, дас къамел дича, Зайдас элира бара: «Дада, хӀокху къонахчуьнгахь шена гучуяьлла цхьа марзо ю хьуна. ХӀокху къонахчуьнгахь шена гучудаьлла цхьа хьал ду хьуна. ХӀокху къонахчуьнгахь шена гучубаьлла цхьа болх бу хьуна. И хьал, и марзо, и болх ша хуьйцур болуш хӀокху дуьнен чохь цхьа а хӀума а дац хьуна». Дала Къуръан чохь Делан элчан умматах, бусулбачу нахах, асхьабаш тӀера дуьйна дӀа хьан болуш болчу нахах, бусулбачу нахах Къуръан чохь цӀарцийна хьахийнарг Зайд бен ван вац шуна. Зайдо бусулба дин кхайкхо волавалале дуьйна вай пайхамар хаьржина дера, Дала шен Къуръан чохь хаьржина шуна Зайд. И харжам цо бечу хенахь, Зайде 8 шо бен ца хилла шуна. Кегий нах, сийлахь дерг харжалаш, даима сий лекхир ду шу. Вай республикехь хуьлуш болчу муьлххачу а хилам жигара дакъалацархо ву Хож Ахьмад. Муьлххачу а цхьаьнакхетаршкахь, къаьсттина дов луьстучохь караво иза. Амма дукха йолу хан я ислам институтехь, я шайн коьрта Илсхан-Юьртара Хьажий, Дала даржехь хьалаваккхийла иза, цӀарах доккхачу маьждигехь дӀайолу цуьнан. Цигахь а дукха леррина кхочушдан деза цо шен декхарш, хӀунда аьлча цуьнан даше ладоьгӀна масийтта эзар адам хуьлу хӀора рузбанахь. Дала ша лело некъ дӀакхехьа сирла хьекъал лойла цунна, иштта и нахана беркате а войла. بسم الله الرحمن الرحيم.